Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah sekian lama kita mempelajari Al-Asma'ul Husna, maka tibalah pada hari ini kita akan belajar nama Allah yang ke-66 dan 67, yaitu Al-Qahir dan Al-Qahhar. Mempelajari dan memahami makna dua nama Allah ini sangat mustahak. Sangat penting. Sehingga dengan memahami dua nama Allah ini, kita akan jadi orang yang humble, orang yang tawadhu, suka merendah diri dan tidak akan sombong. Dan insya-Allah dengan memahami dua nama Allah ini membuat kita menjadi orang yang tidak takut memperjuangkan kebenaran ilahi. Apa dalilnya Pak Ustaz adanya nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar? Satu pertanyaan yang sangat bagus. Sebab semua nama Allah adalah tauqifi, terhenti. Tidak boleh direka-reka kecuali yang datang dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu makna tauqifi. Tanya apa dalilnya? Ada. Apa maknanya Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Al-Qahir dan Al-Qahhar, ia membawa makna yang maha mengalahkan. Dan dia tidak boleh dikalahkan oleh sesiapapun. Makhluk langit ke, makhluk bumi ke, sama sekali tidak akan dapat mengalahkan Allah. Malah dialah yang mampu mengalahkan segala-galanya. Okey, kita awali dengan dalil dulu. Ustaz ingin ingatkan balik, bila bercakap tentang Al-Asma'ul Husna, kita mesti memahami dari tiga sudut, tiga angle.
Pertama, nama Allah itu sendiri. Dalam kelompok 99 nama Allah, perlu tahu. Yang kedua, apa makna nama Allah tersebut? Makna, jangan sampai tak tahu. Dan yang ketiga, berdoa, memohon kepada Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Insya Allah, apabila ketiga-tiga sudut itu kita miliki, insya Allah kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak masuk syurga. Apa dalilnya, Pak Ustaz? Coba dengar balik. Ustaz dah sebut berkali-kali sebelum ini, khasnya pada 100 halaman pertama dari buku ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahidah man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, yaitu 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Kata Imam Ibnul Qayyim, makna siapa yang memeliharanya, 3 tadi. Kita kena tahu nama Allah itu. Kita juga kena tahu apa makna nama Allah tersebut. Dan kita hendaklah memohon pada Allah dengan menyebut nama-nama Allah tersebut. Okey. Kita berbalik kepada nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwal qahiru fawqa ibadih. Wa huwal hakimul khabir. Dialah Allah yang berkuasa atas sekalian hamba-hambanya. Dialah yang paling berkuasa. Dialah yang mampu mengalahkan segala-galanya. Dan dialah yang maha bijaksana, lagi maha mengetahui. Dia bukan saja maha perkasa, maha mengalahkan, tapi pada masa yang sama dia juga maha mengetahui. Lagi maha bijaksana. Surat Al-An'am ayat yang ke-18. Firman Allah lagi dalam surat Ibrahim ayat 48. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Kalau ayat pertama tadi menyebut nama Allah Al-Qahir, nah pada ayat yang kedua ini pula menyebut nama Allah Al-Qahhar. Artinya, yaitu pada hari ketika bumi diganti dengan bumi yang lain. Demikian juga langit, yaitu pada hari kiamat. Bumi ini akan diganti dengan bumi baru. Langit yang ada sekarang ini diganti dengan langit yang baru. Begitu keyakinan kita bila kiamat terjadi. Sebab bumi dan langit terdahulu semuanya hancur.
Lalu Allah jadikan bumi dan langit yang baru. Ini Ustaz jelaskan di dalam buku Akidah 1. Ketika beriman atau ketika memperkatakan tentang iman pada hari kiamat. Bagus juga Ustaz umumkan bahawa hari Jumaat nanti yang Ustaz telah cadang akan diisi dengan akidah jilid 1. Mula dari awal terpaksa ditangguhkan dulu ke minggu-minggu berikutnya atas sebab-sebab yang tak dapat dielakkan. Kemudian apa kata Allah? Menyambung ayat tadi. Wa barazu lillahil wahidil qahhar. Dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap kehadiran Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Termasuk kita semua akan berada di atas bumi yang baru setelah kiamat. Disitulah padang mahsyar untuk dihisap dan ditimbang amal-amal kita. Yang paling menentukan ketika itu, siapa dia? Al-Wahidul Qahhar. Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang Maha Perkasa, satu-satunya. Nah, setelah kita tahu dan yakin karena adanya dalil tentang nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar, dan terus terang saja nama ini tidak begitu familiar dalam masyarakat kita Melayu. Sebagaimana familiarnya Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Jabbar. Tapi Al-Qahhar jarang-jarang kita dengar, kecuali orang-orang yang tertentu. Orang-orang yang belajar, dia tahu. Yang tidak belajar, kalau hanya sekedar Islamnya Islam ikut-ikutan, Islam nenek moyang, biasanya mereka tidak tahu. Alhamdulillah. Sekarang kita tahu. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Khasnya kita yang telah mendekati umur 60, 70, sila renung tulisan yang Ustaz masukkan dalam grup pagi tadi. Orang yang telah mencecah umur 60, 70, sudah tidak ada alasan lagi untuk tidak tahu tentang agama. Sebab umur itu umur yang sudah sangat hampir dengan kematian. Allah dah tak terima lagi keuzuran. Oh, kami tak boleh belajarlah. Kami tak boleh inilah, tak boleh itulah. No. Sila baca dengan baik. Renung maknanya. Sebab Nabi SAW bersabda, A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku adalah antara 60 ke 70. Dan Nabi sambung, sangat sedikit dari kalangan umatku yang melewati atau melepasi umur itu. Ada Ustaz saja sudah 75, masuk 76. Melebihi 70. Ayah Ustaz pula umurnya meninggal dunia
90 tahun. Ustaz dapat berita dari seorang jemaah, katanya beberapa hari yang lalu genap umur saya 84 tahun. Semua itu adalah orang-orang yang dikecualikan. Tidak banyak, kata Nabi, yang melebihi umur 70 tahun. Itu sebabnya bila umur sudah sampai mencecah 60 lebih, tidak ada lagi keuzuran untuk bermalas-malas dalam hidup ini. Sila baca apa yang Ustaz tulis dan kirim. Maaf, bukan Ustaz tulis, Ustaz forward. Tulisan seseorang yang sangat berfaedah untuk dijadikan ingatan. Nah, sekarang kita ingin tahu, walaupun baru sekali dengar ada nama Allah Al-Qahr, Al-Qahir dan Al-Qahar, syukur, alhamdulillah, kita yang ikut majlis ilmu. Bagi yang tak ikut, tetap jahil. Sampai mati tak tahu nama-nama Allah. Mereka sebenarnya dalam bahaya. Sebabnya Ustaz tulis pada permulaan, selain judul, Ustaz kata sila share kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Bermanfaat. Al-Qahru itu sifat daripada Al-Qahir dan Al-Qahar. Maknanya Al-Ghalabah, mengalahkan. Al-Ulu, ketinggian. Al-Akhzu min fawq, iaitu mengambil dari arah atas. At-Tadlil, menundukkan. Semua itu terkandung di dalam makna Al-Qahr. Siapa yang memiliki sifat itu? Allah sahaja. Cuma dari sifat tersebut, Al-Qahru, muncullah Al-Qahir dan Al-Qahar. Ustaz kira tak perlu Ustaz baca. Ustaz sudah baca tadi malam lagi. Kemudian baca lagi habis subuh tadi. Dan Ustaz yakin hadirin dan hadirat serta para pemirsa juga sudah baca. Rugi yang tidak baca. Sebab bila dah baca, sudah ada di dalam minda kita pemahamannya. Cuma ikut kelas online untuk mendapat lebih clear lagi. Itu saja sebenarnya. Baca. Jangan sampai tak baca. Kita belajar melalui online, ada sistem, ada metodologi, lengkap dengan kitab. Kitab pula lengkap dengan dalil dan hujah. Sehingga kita lebih mudah untuk memahaminya. Bukan seperti sesetengah pendakwah, cakap saja. Tidak ada membawa rujukan. Bila orang membawa rujukan Quran dan Sunnah, dengan mudah digelar Wahabi. Na'udzubillah. Padahal Nabi memberi jaminan, awak tidak akan sesat selagi awak berpegang teguh pada Quran dan Sunnah. Tapi akhir-akhir ini, bila orang bercakap dan bertanya tentang dalil, Quran dan Sunnah, langsung ditakut-takutkan sebagai ajaran sesat. Sebenarnya siapa yang sesat? Orang yang ada dalil ke atau orang yang tidak ada dalil?
Tanya diri dan jawab sendiri. Islam agama ilmu. Islam agama dalil. Bukan agama ikut-ikutan. Lebih-lebih lagi mereka yang sudah mencecah umur 60 atau 70 tahun atau lebih. Malah sebelum umur 60 pun kita mesti tahu banyak. Sebab Allah tidak hanya cabut orang yang sudah berumur 60-70. Allah mampu mematikan seseorang walaupun baru umur 50, 40. Malah Allah mampu mematikan manusia yang baru umurnya 4 hari atau 4 jam. Ingat mati. Dari nama Allah atau sifat Allah Al-Qahru, muncullah sifat Al-Qahir. Yaitu Allah mampu mengalahkan secara umum, secara mutlak. Apa saja. Makhluk langit ke, makhluk bumi. Mereka itu malaikat ke, mereka itu jin ke, mereka itu manusia, mereka itu binatang. Itu Al-Qahir. Tapi bila disebut dengan timbangan Al-Qahar, dia adalah membawa makna bersangat-sangatan, sifat mengalahkan yang Allah Subhanahu Wa Taala miliki. Itu hebatnya bahasa Arab. Ustaz buat contoh. Tabakha memasak. Tabakha memasak. Bila dibentukkan menjadi dari tabakha menjadi tabikh, orang yang memasak. Ibu-ibu yang pandai memasak, yang boleh memasak, dipanggil dengan tabikh. Kalau wanita, tabikha. Tapi, bila seseorang itu pakar dalam memasak, ada gelaran chef lagi. Macam Chef Wan. Dia bukan tabikh, tapi tabbakh. Tabbakh. Orang yang mahir, pakar, ahli dalam memasak. Macam itulah. Kalau Al-Qahru itu orang yang dapat mengalahkan, orang yang tinggi mengatasi segala-galanya, dipanggil dengan Qahhar, Tabbakh, Qahhar. Tak ada seorang pun yang boleh mengalahkan dia. Sifat itu bersangat-sangatan. Tak berpisah dari sisi Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Itu perbezaan antara Qahir, Allah yang maha mengalahkan, itu bersifat umum. Tapi kalau Al-Qahhar, Allah mengalahkan segala-galanya dalam bentuk yang bersangat-sangatan. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut lagi. Kandungan makna Al-Qahir dan Al-Qahhar. Apa yang terkandung dan tersirat di dalam dua nama Allah itu, Pak Ustaz? Ini dia. Ustaz himpun ada 6. Adapun makna Al-Qahir dan Al-Qahhar menurut kacamata agama
ditinjau dari istilah syara', istilah agama. Pertama, Allah mengalahkan segala jenis makhluknya. Dia jugalah yang menundukkan mereka. Tak ada satu pun yang boleh mengalahkan Allah. Itu sebabnya apabila kita mohon agar dilindungi oleh Allah dari gangguan syaitan, kita panggil a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Mengapa kepada Allah? Kita minta perlindungan. Karena yang dapat mengalahkan segala-galanya makhluk jahat hanya Allah sahaja. Dari sudut itu Allah dipanggil dengan Al-Qahhir. Al-Qahir atau Al-Qahhar. Yang kedua, Allah memperjalankan apa yang ada di langit dan di bumi. Allah tidak memperjalankan secara normal ke bulan, bintang, matahari. Atau Allah SWT mau jadikan ia gerhana bulan ke gerhana matahari, terserah pada Allah. Dia yang memperjalankan. Hujan di sana, panas di situ. Tsunami di sana, gempa bumi di situ. Tanah longsor di sana. Itu semuanya kerja Allah. Yang ketiga, Dia Maha Tinggi dan mengalahkan sesiapa yang degil dengan mengemukakan kepada mereka dalil dan hujah akan keesaannya dan uluhiyahnya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, akhir-akhir ini semakin terserlah mana yang benar, mana yang salah. Mengapa Ustaz sebutkan akhir-akhir ini? Kalau dulu 50, 70, 100 tahun yang lalu, zaman ayah, ibu, atuk, nenek kita, pada umumnya belajar apa yang guru cakap, apa yang orang ramai amalkan. Tapi hari ini kita belajar Islam, kita belajar tafsir Al-Quran, kita belajar hadis Nabi, kita belajar akidah, kita belajar fiqh. Semuanya ada buku. Semuanya dilengkapi dengan dalil-dalil dan hujah-hujah. Sebagaimana yang Ustaz tulis. Al-Asma'ul Husna. Untuk Malaysia, Ustaz kira belum ada yang tulis setebal ini kitab Al-Asma'ul Husna. Untuk konteks Malaysia, tidak banyak kita dapati Quran ditafsirkan. Ada juz pertama, 2, 3, 4, juz 30. Hari ini kita jumpa orang karang kitab dan tulis ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, jilid 1, jilid 2, jilid 3. Kitab akidah tidak banyak. Hari ini telah wujud. Telah balik dari Timur Tengah, dari India, dari Pakistan, dari Mesir, Jordan, Arab Saudi. Orang-orang yang pakar dalam bidang mereka masing-masing. Semua itu tidak wujud 100 tahun yang lalu. 70, 50 tahun yang lalu. Ini yang Ustaz maksudkan. Sungguh beruntung Allah panjangkan usia kita.
sehingga kita jumpa majlis-majlis ilmu seumpama ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, kalau ada kelompok-kelompok tertentu mengajar jemaah mereka dengan ajaran-ajaran tertentu, lalu pakai ikut saja, bagus insya-Allah. Tetapi ajaran yang diajarnya itu sesuai atau tidak dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, wa yang selamat? Belum tentu. Ada yang mengajar Syiah, ada yang mengajar Islam liberal, ada yang mengajar dari kelompok anti hadis. Apa yang diajar oleh Al-Arqam, apa yang diajar oleh Qadiani, ini semua adalah kelompok-kelompok yang tak akan selamat. Sebab kata Nabi, kelompok yang selamat hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang panduan utamanya Quran dan Sunnah. Kita coba ajar yang ini. Tinggalkan segala keyakinan dan amalan-amalan yang tidak ada asas daripada Quran dan Sunnah. Sebagaimana jawaban Ustaz semalam tentang seorang Ustaz menyebut tentang zikir hati. Berzikirlah setelah habis subuh sebanyak 100 kali. Jangan diucap, hanya dalam hati saja. Dan lidah hendaklah ditegakkan mengena langit-langit dalam mulut. Kalau itu kita lakukan, kita tidak akan diganggu dan digoda oleh syaitan pada akhir hayat kita. Dan kita layak mendapat husnul khatimah. Dari mana dalil itu semua? Semuanya rekaan-rekaan yang tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, apalagi dari Al-Qur'an. Pandangan-pandangan macam itukah yang kita perlu ikut? Padahal kita akan mati anytime. Perbetulkan. Nah, apakah yang boleh mengalahkan itu semua? Dalil daripada Allah, Quran. Dalil daripada insan yang Allah selamatkan daripada kekeliruan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila hendak patuh kepada seseorang, berpada-padalah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat, kecuali insan yang bernama Muhammad. Sebab hanya beliau umat akhir zaman yang maksum, tak pernah salah. Kita teruskan yang keempat. Pengajaran yang dapat diambil daripada nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahar. Dialah Allah yang menundukkan hamba-hambanya dengan menghimpun mereka pada hari kiamat untuk diadili dengan neraca keadilan dan kebenaran. Tak ada siapa pun yang boleh melawan Allah. Apalagi nak berbohong pada Allah pada hari berhisab. Yang paling menentukan hari itu adalah Allah. Yang akan dipanggil untuk jadi saksi adalah Rasul masing-masing. Bagi kita umat akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dirujuk. Ya Muhammad, apakah kamu ada mengajar
zikir sir, hanya dalam hati, tegakkan lidah, mengena langit-langit. Nabi akan jawab, tak ada ya Allah. Kena belasah orang yang ikut zikir hati. Dari mana sumbernya? Ingin selamat? Ikut cakap Allah, ikut cakap Rasul. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan ibadat. Zikir itu ibadat. Yang kelima, dialah Allah yang berkuasa menundukkan sesiapapun yang menentang. Jangan bercadang ingin menentang Allah. Bahaya. Sama ada uluhiyahnya. Kononnya ada selain Allah yang layak disembah. Rububiyahnya. Kononnya ada kuasa selain Allah yang boleh menghidupkan, mematikan, dan memberi rezeki. Kekuasaannya, kebijaksanaannya, dengan hujah dan dalil, serta mengalahkan, menundukkan, dan merendahkan mereka. Yang ada kuasa tersebut hanya pada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya, kalau kita faham Quran dan Sunnah, automatically kita akan jadi orang yang kuat. Kuat dalam makna tidak mudah give up, tidak mudah serik, tidak mudah menggelabah. Walaupun orang tuduh macam-macam tuduhan. No. Kita steady saja. Jumpa nanti di mahkamah ilahi. Allah akan membela siapa? Sayakah yang ada hujahnya Quran dan Sunnah atau awam? Wait and see. Tunggu dan tengok nanti hasilnya. Tapi tidak mudah untuk mendapat sikap seperti itu, kecuali orang yang faham nama-nama Allah ini. Seseorang pernah mengadu pada Ustaz, Pak Ustaz, saya tahajud, witir, baca Quran, saya banyak puasa, saya banyak ini dan itu. Tapi saya takutlah dengan hantu. Saya takutlah dengan ini dan itu. Ustaz jawab, Puan, kalau Puan puasa, Puan baca Quran, Puan tahajud, Puan banyak zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Bukankah itu memberi makna Allah dekat dengan Puan? Allah Subhanahu wa taala bila dikatakan dekat dengan seseorang, Allah akan protect orang itu. Allah akan lindungi, pelihara orang itu. Betul tak? Jawab Puan tersebut, betul, itu saya tahu. Nah, kalau tahu, awak di dalam protection, perlindungan dari Allah. Dan Allah pula punya nama Al-Qahhar, Maha mengalahkan segala-galanya. Mengapa perlu takut? Memanglah takut itu wajar saja, tapi jangan terlalu takut. Gelap sedikit takut. Ada ini sedikit takut. Kalau kita faham makna nama Allah Al-Qahhar, dia maha mengalahkan, dia maha tinggi, mengatasi segala-galanya. Tak ada satu pun makhluk yang dapat mengalahkan dia.
Mengapa muncul rasa takut? Ustaz tidak nafikan. Takut dibenarkan pada tempat-tempat tertentu yang dipanggil dengan takut kebiasaan. Takut mendekati harimau, biasanya harimau menerkam. Takut memegang ular, biasanya ular mematuk. Itu namanya takut adat. Adat maknanya kebiasaan. Tapi takut, sikit-sikit takut, sikit-sikit takut. Padahal kita dekat dengan Allah. Kita yakin Allah akan protect kita. Jangan keterlaluan. Ini semua ada kaitannya dengan faham atau tak faham dengan nama-nama Allah. Antara lain Al-Qahhar. Ini apalagi bila disebut secara bergandengan. Antara Al-Wahid dengan Al-Qahhar. Al-Wahid maknanya yang Maha Esa. Al-Qahhar yang dapat mengalahkan. Maknanya hanya Dia saja, Allah sahaja yang dapat mengalahkan segala-galanya. Berbeza dengan makhluk. Hebat dan perkasa macam mana pun dia, ada lagi orang yang lebih berkuasa dari dia. Lebih-lebih lagi terhadap Allah Azza wa Jalla. Pernah memerintah dunia ini orang yang memperlakukan Afghanistan, Iraq, suka-suka hati, dituduh ini, dituduh itu. Akhirnya Presiden Amerika itu mati juga. Tak salah presiden negara-negara besar hari ini yang hanya memerintah kadang-kadang 2-3 penggal. Insan yang bernama Namrud yang mencampakkan Nabi Ibrahim ke dalam api, memerintah 500 tahun. Akhirnya mati hanya karena seekor nyamuk masuk dalam hidup, mati. Firaun mati tenggelam, mati lemas karena menentang Nabi Musa dan Nabi Harun. Siapa yang dapat mengalahkan itu semua? Al-Qahhar. Yes. Itu sebabnya rahasianya Al-Wahidul Qahhar. Satu-satunya yang dapat mengalahkan dia. Tidak ada sifat itu pada makhluk. Dia dapat mengalahkan orang lain. Akhirnya dia dikalahkan juga oleh orang lain. Begitu juga apabila nama Allah Subhanahu wa ta'ala digandingkan dengan Al-Hakimul Khabir. Allah itu maha mengalahkan, tapi pada masa yang sama dia itu maha bijaksana, lagi maha mengetahui siapa yang patut dia musnahkan. Dia tahu. Dan dia yang maha bijaksana. Oleh sebab itu, kita hendaklah senantiasa bersandar kepada Allah Azza wa Jalla yang mempunyai nama-nama yang bermacam-macam, yang hebat-hebat belaka. Itu sebabnya mengapa Al-Asma' diikuti dengan Al-Husna, nama-nama yang terbaik belaka. Itu makna Al-Husna. Nah, sekarang kita berpindah pula nama Allah atau bahagian kehebatan Al-Qahhar. Di mana hebatnya Al-Qahhar? Di antara kehebatan sifat Al-Qahhar mengalahkan dan keperkasaan antara lain
Ustaz ada sebut 3 di sini. Di mana kehebatannya Al-Qahhar? Merujuk kepada nama Allah. Pertama, tidak ada satu pun makhluk yang berada di luar kekuasaannya. Tidak ada satu pun makhluk yang berada di luar penaklukannya. Umpamanya seseorang berjaya menjadi presiden. Seseorang berjaya menjadi perdana menteri. Seseorang berjaya menjadi leader. Menjadi raja. Jangan terlalu sombong. Sebab kerajaan ni milik Allah. Tu'til mulka man tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha'. Kekuasaan itu milik Allah. Dia beri kekuasaan kepada siapa yang dia kehendaki. Dia cabut kekuasaan dari siapa yang dia kehendaki. Coba lihat pemimpin dunia yang namanya Reza Pahlavi ke di Iran, yang namanya Idi Amin ke di Uganda, yang namanya Marcos ke di Filipina, sebagai contoh. Memang berkuasa, tapi akhirnya jatuh juga. Cukuplah contoh-contoh itu. Jangan buat contoh-contoh sensitif. Tapi Ustaz yakin kita semua faham. Oleh sebab itu sangat salah bila jadi pemimpin lalu bangga diri. Dia tidak lihat kepimpinan itu adalah amanah daripada Allah. Salah. Itu semuanya sikap orang-orang yang tidak mengaji. Khasnya al-asma'ul husna. Di antara kehebatan keperkasaan Allah bahawa selain semuanya berada di bawah kekuasaannya, dan semua makhluk yang dia ciptakan senantiasa saling berlawanan. Lihat tuh hebatnya Allah. Dia jadikan api, tapi pada masa yang sama dia jadikan juga air. Kalau api boleh memanaskan, Allah jadikan air untuk memadamkannya. Allah jadikan besi, tapi Allah juga jadikan api. Besi yang begitu keras dan kokoh akhirnya jadi cair apabila kena api. Begitulah selanjutnya. Semua itu Allah yang cipta. Atau di bawah kekuasaan Allah. Allah Subhanahu wa taala mencipta Adam dan zuriat keturunannya. Allah yang cipta. Dia jugalah yang mencipta iblis dan zuriat iblis. Allah Subhanahu wa taala mencipta malaikat yang dapat mengalahkan iblis. Allahu Akbar. Cuma kita kena pilih. Dalam hidup ini ingin jadi cucu iblis atau bertaraf malaikat. Hadirin dan hadirat. Manusia yang beriman lagi beramal saleh, derajat mereka boleh mengatasi malaikat. Aisyah radhiyallahu anha pernah tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Tuhan pernah mengatakan bahawa ada manusia yang boleh mengatasi kehebatan malaikat. Betulkah ya Rasulullah?"
Betul. Kata Nabi, baca ayat bahagian akhir dari surat Al-Bayyinah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, maknanya manusia yang beriman dan beramal saleh, merekalah orang-orang, merekalah makhluk yang paling baik. Khairul bariyah, jin makhluk, malaikat makhluk. Malaikat kalau baik dan tidak pernah buat maksiat, itu wajar saja. Sebab malaikat hanya memiliki akal, tidak ada nafsu. Kalau mereka senantiasa baik, itu wajar saja. Tapi manusia, selain diberi akal, juga diberi nafsu. Mereka berjuang untuk mengalahkan nafsu dengan akal mereka yang waras. Taat pada Allah, taat pada Rasul, tak mau buat maksiat. Maknanya manusia yang beriman, lalu beramal saleh, taat pada Allah. Mereka perlu struggle, mereka perlu berjuang, mengalahkan kehendak nafsu. Malaikat tidak ada nafsu. Kalau baik, mereka itu wajar saja. Coba lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Mi'raj. Beliau diiringi oleh penghulu semua malaikat, yaitu Jibril. Pada suatu batasan Sidratul Muntaha, Jibril hanya diizinkan sampai di situ. Tapi Nabi Muhammad boleh naik lagi ke tempat yang lebih tinggi, menghadap Allah Azza wa Jalla. Itu contoh. Ada manusia yang boleh mengatasi malaikat. Kita juga baca itu. Yang penting, taat Allah, taat Rasul. Kalau ada buat maksiat, segera tobat. Itu saja. Sebagaimana pesanan, tidak ada alasan lagi untuk menguzur-uzurkan diri bila umur sudah 60 atau 70 tahun. Masa dah dekat lagi untuk masuk ke dalam kubur. Mulia hinanya seseorang bukan ditentukan sangat oleh faktor umur. Tapi yang paling menentukan adalah amalan mereka. Coba dengar sabda Nabi. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia adalah orang yang semakin panjang usianya, semakin baik lakunya, semakin baik amalnya. Wa syarrun nasi, dan seburuk-buruk manusia, man tala umruhu wa sa'a amaluh. Seburuk-buruk manusia, orang yang semakin panjang usianya, semakin buruk lakunya. Jadi berdasarkan hadis tersebut, yang menentukan baik buruknya manusia bukan panjang pendeknya umur, tapi diisi dengan amal baik ke atau amal buruk. Buat pilihan. Dan amal tak akan mungkin menjadi baik tanpa knowledge, tanpa ilmu. Terutama ilmu mengenal Allah. Ilmu mengenal Rasul, ma'rifatun Nabi. Ilmu tentang selok-belok agama, ma'rifatud dinil Islami. Mudah-mudahan kita semua layak mendapat husnul khatimah.
Berikutnya Ustaz ingin beritahu bahawa Al-Qahir dan Al-Qahar termasuk sifat subutiyah yang mana satu, Pak Ustaz? Sifat subutiyah maknanya sifat kesempurnaan. Tentu saja Al-Qahir, Al-Qahar adalah termasuk ke dalam sifat subutiyah. Sifat kesempurnaan bagi Allah. Cuma ia termasuk subutiyah zatiyah atau subutiyah fi'liyah. Jawabnya, Al-Qahir dan Al-Qahar termasuk sifat subutiyah kedua-duanya. Subutiyah zatiyah maknanya sifat tersebut bersifat senantiasa, tidak pernah lekang dari zat Allah. Dia senantiasa dapat mengalahkan. Dia senantiasa tinggi mengatasi segala-galanya. Itu namanya subutiyah zatiyah. Tapi ditinjau dari sudut lain, dia dapat mengalahkan siapa yang dia kehendaki. Nah, bila dari sudut itu dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Fi'liyah maknanya tergantung pada kehendak Allah. Sebagaimana doa yang kita belajar pada hari Ahad yang lalu. Asmaul Husna juga dalam kuliah subuh. Yaitu Allah Subhanahu wa taala mengajar kita berdoa. Rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, curahkanlah kepada kami sifat kesabaran. Anugerahkan kepada kami sifat sabar. Wasabbit aqdamana, ya Allah, tetapkanlah pendirian kami di atas kebenaran. Dan terakhir, wansurna 'alal qaumil kafirin. Bantulah kami, ya Allah, untuk mengalahkan orang-orang kafir. Lebih-lebih lagi orang kafir yang ingin menggugat kestabilan negara kami. Lebih-lebih lagi orang kafir yang ingin menggugat keselesaan kami dalam melaksanakan ajaran-Mu, ya Allah. Mengapa kita minta pada Allah agar mengalahkan orang kafir? Karena dia ada sifat Al-Qahhar. Minta pada Allah. Allah akan kabulkan. Itu membawa makna subutiyah fi'liyah. Allah boleh buat apa saja yang dia kehendaki. Nah, yang terakhir, kesan beriman kepada nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar. Jika dua nama Allah Al-Qahir dan Al-Qahhar benar-benar dihayati dan difahami, niscaya akan mendorong orang yang beriman untuk merendah diri. Siapa awak? Nak sombong. Apalagi salah satu nama Allah Al-Mutakabbir, yang maha besar. Kalau Allah bersifat sombong wajar saja. Sebab dialah yang paling gagah, dialah yang paling hebat, dialah yang paling mengalahkan, dialah yang paling tinggi. Awak siapa nak sombong? Ni, bagi orang yang memahami benar-benar makna Al-Qahhar, dia akan jadi orang yang humble. Dia akan jadi orang yang tawadhu.
Dia akan jadi orang yang khusyuk, taat, dan membesarkan Allah yang Maha Esa, lagi Maha mengalahkan. Selanjutnya, keyakinan yang mantap akan dua nama Allah tersebut, Al-Qahir dan Al-Qahhar, akan memberi kesan dan impak kepada orang yang beriman bahawa mereka di pihak yang mulia, mereka di pihak yang tinggi dan terhormat bila berhadapan dengan orang-orang kafir. Itu sebabnya kita menjadi heran kalau ada umat Islam yang boleh rangkul-rangkulan dengan orang kafir, tapi bermusuhan dan saling memfitnah sesama Muslim. Kita tak faham mengapa ada sikap seperti itu. Padahal Allah dah sebut, innamal mu'minuna ikhwah. Al-Hujurat ayat 10. Orang yang beriman itu adalah bersaudara. Orang kafir bukan saudara kita. Mereka dilaknat dan dikutuk oleh Allah. Orang seperti itu kita perlu rangkul-rangkulan? No. Salah sangat. Puncanya tidak lain tidak bukan karena tak belajar al-asma'ul husna. Karena mereka memiliki hujah dan bukti mengapa mereka mempunyai perasaan demikian. Kitalah orang yang paling tinggi. Kitalah orang yang paling mulia. Sebab kita bersama dengan Allah dan Rasulullah. Dan seterusnya kita istiqamah dengan keyakinan tersebut. Coba dengar hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Memahami hadis ini sangat mustahak. La tazalu isabatum min ummati yuqatiluna ala amrillah qahirina li'aduwihim la yadurruhum man khalafahum hatta ta'tiyas sa'ah wa hum ala dhalik. Rawahu Muslim. Coba dengar baik-baik. Segolongan dari umatku senantiasa berjuang di atas perintah Allah. Dia berjuang sesuai dengan kehendak Allah. Mereka mengalahkan musuh-musuh mereka. Sesiapa yang menyalahi atau menentang mereka tidak akan dapat membahayakan mereka. Siapa yang tidak setuju dengan kita, membantah padahal kita ada dalil dan hujah, mereka tidak akan mampu mengalahkan kita. Sehingga datang hari kiamat, sampai hari kiamat, dan mereka tetap saja di dalam keadaan demikian. Coba tengok sedikit penjelasannya. Maksud hadis. Hadis di atas menunjukkan bahawa orang-orang yang saleh dan pembela kebenaran akan tetap wujud silih berganti dari zaman ke zaman berikutnya sehingga menjelang kiamat. Orang yang ingin menegakkan kebenaran, ajaran Islam yang sebenarnya sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad dan diamalkan oleh salafus saleh, tetap ada hingga kiamat. Cuma masalah banyak sedikitnya saja. Tapi tak pernah hilang kelompok tersebut. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam kelompok ini. Amin ya rabbal alamin. Di atas permukaan bumi akan tetap wujud senantiasa orang yang saleh yang teguh pendirian di atas kebenaran. Mereka melakukan suruhan Allah dan menjauhi larangannya dan tetap membela syariat Allah Subhanahu wa taala. Tetap mengkritik mana-mana ajaran yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Apakah yang berkaitan dengan akidah, apakah yang berkaitan dengan syariah, dan lain-lain.
Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Itu sebabnya perkataan Al-Qahhar ini ia tertera di dalam salah satu ayat dari surat Ad-Duha. Fa'ammal yatima fala taqhar. Terhadap anak yatim, janganlah kamu hardik. Janganlah kamu kasari. Fala taqhar ini diambil dari kata qahhar. Sebab sifat qahhar itu hanya milik Allah. Kita jangan menghardik orang miskin. Jangan menghardik lebih-lebih lagi anak yatim. Fa'ammal yatima fala taqhar. Tapi kita bantu mereka, senangkan hati mereka. Terhadap orang yang bertanya, jangan mereka dimarahi. Jawab semampu yang boleh. Ini tidak. Ada orang yang bertanya, jangan tanya. Kamu tak percayakah dengan apa yang saya sampaikan? Nah. Bukan itu sifat pendakwah yang sebenar. Murabbi, mursyid. Sebab salah satu surat Ad-Duha ada ayat wa ammas-sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang bertanya, jangan kamu kasari, jangan kamu hardik. Jawab semampu yang boleh. Sebab Islam agama dalil, bukan agama suka-suka hati. Nah, sebagaimana biasa, berikut ini Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan. Antara lain, Pak Ustaz, Ustaz akan jawab secara ringkas ya. Pak Ustaz, bolehkah guna shampoo yang berwarna hitam? Dan bagaimana dengan inai? Shampoo dengan maksud jika rambut kita diwarnakan, warna yang paling disukai oleh agama adalah warna yang sesuai dengan fitrah. Semua kita tahu, ada bangsa ini warna rambutnya hitam. Ada bangsa ini ada warna rambutnya perang dan lain-lain atau brown. Cuma Nabi pernah galakkan, kalau kamu ingin warnakan rambut atau sideburn atau janggut, warnakanlah dengan warna inai. Inai. Semua kita tahu brown atau dark brown, semuanya boleh. Dan Nabi pernah melarang, jangan kamu warnakan rambutmu dengan warna hitam. Kecuali yang memang pada asalnya karena masih muda. Hanya saja Nabi Muhammad SAW pernah membuat pengecualian. Kecuali apabila kamu ikut serta berperang melawan orang kafir. Supaya orang kafir anggap kita ini masih muda, hitamkan rambutmu. Itu tak ada masalah. Mungkin ada yang tanya, bukankah itu namanya kita telah menipu? Ini jawabannya. Nabi bersabda, Al-harbu khida'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Tak mengapa. Menipu
dalam peperangan, rambut, janggut semuanya putih, lalu kita hitamkan. Tak mengapa, kata Nabi, dengan tujuan itu. Saja secara singkat, warna yang paling bagus kita gunakan inai. Atau shampoo warna yang warnanya mirip-mirip inai. Itu lagi bagus. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, soalan yang kedua. Betulkah ada hadis bila seseorang meninggal dunia pada hari Jumaat, dia akan selamat daripada siksaan kubur? Ustaz ulang. Betulkah ada hadis yang mengatakan bahawa orang yang meninggal dunia pada hari Jumaat, dia terlepas daripada azab kubur? Jawabnya, memang ada. Tapi hadisnya tidak sahih. Tidak sahih. Ada yang mengatakan palsu. Sebab para ulama berkata, di mana letaknya keadilan Allah? Berapa banyak orang-orang yang taat pada Allah tetapi ternyata matinya bukan hari Jumaat? Berapa banyak orang-orang yang berbuat maksiat malah orang kafir yang matinya pada hari Jumaat? Di mana letaknya keadilan Allah? Itu sebabnya hadis-hadis walaupun ada, tapi bukanlah hadis yang sahih, dan dalam hal ini tidak boleh dijadikan pegangan. Tidak boleh dijadikan sebagai rujukan. Oh, baguslah dia mati hari Jumaat, terhindar dia daripada azab kubur. No. Tak betul. Walaupun kita tak nafikan hari Jumaat ada kelebihan tersendiri. Antara lain, siapa yang bersalawat pada hari Jumaat, dia dapat ganjaran pahala melebihi dari salawat-salawatnya pada hari-hari yang lain. Ada. Pada hari Jumaatlah Nabi Adam dicipta oleh Allah. Pada hari Jumaatlah Nabi Adam dikeluarkan atau diusir daripada syurga. Pada hari Jumaatlah kiamat akan terjadi. Betul? Ada hadisnya. Siapa membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, ganjarannya begini dan begitu. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kita tak nafikan kelebihan hari Jumaat dari sudut itu. Tapi mendakwa apabila mati pada hari Jumaat seseorang terhindar dari azab kubur, tidak sahih dan tak boleh itu jadikan pegangan. Yang ketiga, Pak Ustaz, betulkah ada larangan memakai pakaian warna-warni, termasuk memakai telekung? Ada kuning, ada merah, ada hijau, ada biru. Bukankah ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut, siapa yang memakai pakaian syuhrah, maka pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan pakaikan dia dengan pakaian kehinaan. Betul, ada hadis. Tapi hadirin dan hadirat, ayat Quran dan hadis Nabi ada dua terjemahan sebagaimana Ustaz selalu sebut. Apa itu terjemahan Quran dan sunnah Nabi, Pak Ustaz? Pertama namanya terjemah harfiah, literal translation, atau direct translation. Yang kedua terjemah maknawiyah, terjemah ikut makna. Terjemah ikut makna inilah kalau untuk Al-Quran namanya tafsir, dan untuk hadis namanya syarah. Untuk mengambil kesimpulan hukum,
kita perlu tahu terjemah maknawiyah. Betul tadi ada hadis, siapa yang memakai pakaian syuhrah di dunia ini, niscaya pada hari kiamat dia akan dipakaikan oleh Allah dengan pakaian kehinaan. Betul ada hadis. Tapi tengok dulu apa makna pakaian syuhrah. Ia tidak membawa makna pakaian yang berwarna-warni. No. Makna syuhrah ini yaitu pakaian yang menjadi tumpuan mata orang ramai terhadapnya. Pakaiannya lain dari yang lain. Pakaian tersebut lain daripada biasa yang dipakaikan di satu-satu kawasan. Kalau dia memakai pakaian, akhirnya orang ramai tertumpu kepada pakaiannya, itu dia definisi pakaian syuhrah. Tapi apabila di satu-satu kawasan sudah menjadi kebiasaan, telekung itu ada yang warna begini, ada warna begini, ada warna begini, sudah tidak asing lagi bagi orang kawasan itu. Dia tidak dapat digolongkan sebagai pakaian syuhrah. Malah pakaian syuhrah ini bukan hanya pakaian yang mahal-mahal, pakaian yang menjadi tumpuan terpesona manusia melihatnya. Malahan kata ulama hadis, pakaian syuhrah juga apabila dia memakai pakaian yang compang-camping, pakaian lusuh selusuh-lusuhnya, sehingga orang ramai melihat, mengapa orang itu pakaiannya seperti itu? Karena tujuannya dia pakai supaya dia dianggap sebagai zuhud, orang yang tawaduk, orang yang taat pada Allah. Padahal dia mampu memakai pakaian yang sederhana. Itu juga dilarang oleh agama. Itu juga termasuk ke dalam definisi pakaian syuhrah. Jadi tumpuan pandangan manusia kepada pakaian bukan karena cantiknya saja, lain dari yang lain. Tapi juga lain dari yang lain. Dari sekian banyak itu. Mengapa orang ini pakai pakaian koyak-koyak? Lusuh lagi. Berbau lagi. Kononnya nak menunjukkan tawaduk dan rendah diri. Juga orang ini dilarang oleh agama. Begini cara kita memahami hadis atau ayat Quran. Tak cukup dengan terjemahan harfiah. Dengan kata lain, pakailah pakaian yang sederhana. Sebagaimana orang lain pakai, kita pakai. Jangan menjadi pakaian tumpuan mata orang ramai. Itu sudah dikategori sebagai syuhrah. Atau terlalu lusuh, terlalu buruk, sehingga menjadi pandangan orang ramai. Supaya kita dianggap sebagai orang yang kuat beragama. Itu juga salah. Itu dulu yang Ustaz dapat jawab. InsyaAllah kalau ada soalan yang berbaki, setakat pagi ini yang Ustaz terima hanya 3 soalan tadi. Kalau ada pun, kita akan forward esok insyaAllah. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah
ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah ibu bapa kami rahmat-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang cukup, orang yang bertakwa, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, limpahkanlah, curahkanlah sifat sabar ke dalam hati kami. Teguhkanlah pendirian kami di atas kebenaran, dan bantulah kami untuk mengalahkan orang-orang kafir. Lebih-lebih lagi orang kafir yang benci kepada kami, benci kepada Islam. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan lindungilah kami daripada mendapat su'ul khatimah. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahlah kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik lagi diberkati, dan terimalah amal-amal saleh kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.